Asamakalendi, my project, I'm in the Goma, Hayu Moto. Magetsi, Abuela, Majinunu, Mati, Abuela, Majinunu, Mafuna, Banobali for the 2000. Mufuna 26 million uri mukasere so stadium Karonga United kulimbapa afuna 26 afuna 26 million kuna kupasa watu kujenga kudali tu pa Zimbabwe bafupika nzona ndikudali timu iya iko 26 million dikirani kai petrol babanje bano ndio werengera no 6 million yakuti pa 6000 6 million 6 million okay ndene manena kuti antu atalowa mu stadium muja ngutole tiambe kai kubeti majogera timu tinafika tiambe kai tiambe kai komena majogera yani kai zampira simba hiyo no ine president keyo bina nukwizana nano nukwizana nano Zimbabwe la tsiku la game lomwe 1 amafika psychological effect mwinge boso ndo autali psychological cost ese malo gona psychological cost asana mabanja oko amene kwa masiku arendera psychological cost nanga za kudia daima neka mu iya daima neka mu basungo kwesa blanda lukweza ndimena kuti zaulele mpira uja unakanika antu atalowa kwa mu stadium manimvesa antu atatolera kale ma levels onse aja adapira kufamu mwamvesa afamu sanatenga kale haya kutapa kwa semeza waibuka Kwanza bamani ba musolo ndi maklabu alandira 3 million chifukwa toto konacho linali 16 million wanimvesa komanso pamene pati mafuna tauza tuna kuti 16 million komanso enaga chisida mumukuti chisida myonongekacho mbamva iwe enaga chisida myonongekacho adarola ndene maina kuti mwapa saso chati chisida mumuti je sports cafe imatenga famu imatenga so kudi no sports council you are sponsored by government ngamba iziliza ai nusu matenga za ku ground mutanazo alibe jisona mulibe jisona sports council zona mulibe jifundo paja chema no ndani wa sports council komanso ndi wa mpira awana la chairman kuya wawa kukajitika ndiboso ndikungoda bako ndi ine baroba kuti jimu kakuwa koma yesu na ndingo musiya iwe makalasi ndikubada mwanano makalasi ndiyo mango asiya ngata no mwino ngala tipita kwemba sana malize malize asungira kwemba sana ino ngondo mmamenye ino ichi ife kwa MCV kuchati mamuwa pa maglasses ana koma iwe ana kusiya boma la chakwe iya ifana bande mena kujerera boma la kujerera TPP apa sakali muri wake apa sakali muri ndiye iya rifetu ndrama yo buti pass iya imene kufunika kuti tikambe kodi 26 yo yachuluka why wo 26 million sabano amaenda ndo angati iya 26 million manena kuti get collection ndikina chili chose ina 16 million ndiye 26 million afuna kuti aitenge kuti ichokera pati iya mawese kodi maona kusema ya organizer timu rika maenda ndiza pa gate timu yo banga losi ni matimu oche ba okangati Bullets Wanderers silver and the Bullets being the highest in terms of revenue for your masabot kwa matimu ambili they spend more than what they get. Bless. It was a Maganas. Malai munodu antu amakhala vutika kamanga let's put the record clear antu aja akhala kuauza kunena kuti malo awa munauza liti ni boma mangaleka kompano munauza liti muna iweyo azilengera kuchipani ine wanyutu nkhani inayamba kalekale yes akhala kuuzidwa chokani apa chokani mpakana anduna panobo maboma ngono anaona benefit anayankhula nkhani koma bana inuyo muyangane nkhani imene muyangane ku human rights fazi ata palibe chimene machita sikugwira ntchito yamanga zinthu zawo pamene pachapwa munapasa chipepesi abana abwere munthu azalowe kuyadi kwanu kucha
weyamba komangala nalo ndibe sama mulana manena kuti fazualidi kuti muntu amala komanso akuti nsika yonali wa munthu iniwe zoona munthu akangofika kuti apanda kazi yapo nsika no kumatolera basi marembe popanda kumanga pochina zoona mundoti munthu yondo wachifundo awawa bwesa topika bwino ngati nsikawo undali wa munthuyo amatolera ndalama ndiye sauna boma zuli kuza yani kuti no likathamangitsana likufuna lilolo ni meli zino mara jambo kuti machitike area mbali ti balance pang'ono inde anala kwa anthu acha pali zinthu ziwiri zimene zalakwikaso anthu ayatenga injunction tikuzidwa choncho ukoti sitinaiwoni akwaga you are not a party to the proceedings. Are you the party? Yes. Oh no, how can you be the party? Inu mutu kukalonga? True. Ineo kuganiza kwake inde anabasa warning akanabasa fine warning kuti chosani zinthu zanu dikira chosani zinthu zanu chifukwa ene day apatiza kugubula kumene kuchano nkhuku zina zaphedwa zinthu zina mukudandala nkhuku masamba ndezama malawi mukudandala nkhuku anthu anafa 8 pandege kumadandala nkhuku anthu amene achawo achoka kumadera osanasiyana kumapezeka kumene kuli kwina kwake kumene ucha timati pa agenda kwakujatu kuwakaoka ucha timati kwa agenda kumapezeka katundu ochokera kwa agenda achiweza ine chinachansangasa nchiona kuti sikutangu wachosa apeza alternative auza pita ndiku bypass kumene kwa kulisika waboma acho saide kwake kamwano point iyo tenga chibudoza atula TPP wapandira mwano iyi ina nkesa zaka za mbuyo mu yes inaonjeza bana munadano sachosa kulimbi kulikola iya ndipasika limbi ndikuzi olontoni mulimbi bujo ama panga jimozi mwina mwake pamalamulo boma sina lakwe waba umunthu ndimapanga propose kuti zoyeza takuchenjezani mokwanira wiki ina day night yonse apa tigumulapo chosani katundu wanu mmene ologwapasa tsiku kuti pamene pachabo amala iya tsiku nde mukapeza iwo ali momo simukagumule nyumba muli ati boma soli maganizo abana that's why makazo likwati chimusa mbanda kuja bam ife mbali ina kumbera malamulo pomagwisa nchiro mphamvu boma likamagwisa nchiro mphamvu kati vera chitira kwa akawaka lizibalasa kuti from Nsanje tukalonga aliyesa amene waphwanya malamulo lizigwisa nchiro mphamvu chonse malamulo ndi chimozimozi zinthu zikanga lizochika liyongo omwe pawaka pamanga zimenezi momwe azimanga from Nsanje tukalonga mange zinthu mofanana osamaduluza mbali imodzi yokhayokhayo vuto ndiona kuti anthu ambali imodzi anajerera mwatipeza for example kunsundwe munamanga boma lanu ni kunsundwe ndiye polisi inakuza kuti tibwera lachitatu amwene abwera Tuesday yakupopola ndimwe kuti akuluakulu tikanena kuti tikachita blame boma tilakwisa hani ndi ya city council idiyo yabo wakawaka tu decision ya city council edu ndiye manena kuti awakunasa tikati boma tukanga tukamba za ukapito hiru no city council is the minister of local government ndi boma unena kuti muona me lachita boma la banga waka ya banga sunde pakati pano pala banga so kujani kusanje kuti pamene bakumveka ndikusanje kokha kuti afa zine maphano dikira kaye kusanje kusanje kuti pitako asana soye maliseji atu tikapekeza iwe uli wako mweko sake record ndi dzina limene linaliyota msunde balance now pamalamulo a dziko dera linali lilonse limene dziko likumva kuti koma ukuchita boma lili ndi mphamvu pamalamulo a dziko lino lokupita kumene koko kukagwira ntchito you see now all I'm saying is mene ayamba kumene koko
asalekeze kumwe kuli madera ena mu social media olomblante mu social media akuti mena amapita kwa Nsunde amamva ngati kuti pomati Nsunde backs amamva ngati kuti kumene ulizida David opita kuja abira ndadika ni goma the whole goma kainjeje sindaite kakuti kupita vile ujezida zijosa osakazibeza maberaka akabeza kwa kuti Mibawa goma ndi kujokera kunja nona kwa hali na bweo zanga na kutoka kunja zori boma nche machine zumazi no anapofata konze chimabana watapata konze musamakalenga kuti chinthu chikachitika ku Nsundwe ndiye kuti is a standalone island no Nsundwe is part of Malawi you can remember kwa Nsundwe kuya kunaphedwa polisi Mwatimvesa? Mkani jamunatana na muli Antu waku Nsundwe musamatenga kuti they are standalone people. No. Asindi Government can go there. Kulibe wabwino. I invite you. Why are you so criminal? Ababa tingwabempa. Ayamba kwa Nsundwe zabuma. Abililize madoya yena mene akutiwa iwo kuli ma criminals branda lilongwe nzuzu just down pena alisaja ndiye ameaja analithandiza baba Nsundwe pajama namba kopi apana 9 o'clock amene osajoka tijalina la seolubira lina ayabala makuwakha amwe nakunena kuti ngani isafike pasule pokapa ya tipite kundilande tikapanga crackdown bangwe tipite kuchiwavi kule konse zolo kaenda kuje nuku kumangoja mali kwa mbaru pitani kumene kuja mukapanga crackdown chifa certain place chinulibira na island kuti kuko polisi singafikeko no sabara mukito kumene muliko munambiranje mesa munambiranje kwa Nsundwe mumakanga natuzida kwati amati magaza koma amene muja munakumulira MYV muja alimosanga sunge zida maye uno wakuza zimezo social media social media zona bwana kenako bokale magani aili maganga na Mibawa na mnali ndi operation yote kutokoza unena kuti amaseka ndi mashopu omwe amakufuso business license ilipo Nsundwe laziyena kuti apanga kale timanena kuti tithokoze ma ministers mutamva kuti maliseche akusowa uku mwanyamuka ma ministers follow anavicha achisale andana mukito ndia benipili andi maka maminista amuna oti tokoze kulimba mtima kwanu simunaope kuti zanu zingasowa munapita iya yameno akabwela kulongwe tikafuza kuti mukito zilipo koma litokoze Zumango sita masaizi ndio tamatendo size nali pateni bandu lipa 5 ndilive pamene walekezera uyuko izizi zipitirire dira ina lili kukachitika critical issue atsogoleri afikala ndoyambirira kupita kumikwaya nkulandia komanso asamakale kubofita yankula anthu pakakapekoka ai ineni manena kuti amukino ndinamva kunena kuti ndina zimene wananena verbatim maliseche samasowa mmabalo nawo muzafa nawonso but this is true alipo abaka nasowa apa nyimbo so inaimbidwa apolisi anaimba nyimbo amati tukuuze ndizona maliseche samasowa ndipo ndifezo ndifuna tipage stress minutes kunena kuti fama wote ambisa sife koma maliseche amundu samatani sasowa mwatimvesa please msanyene malamulo mmanja mwanu kumaphantu no this is wrong milanduyo tipembe apolisi ndi amakoti atisonyeze ma TV mu anthu amene amadandira kuti maliseche awo iya ndipo taona alibe maliseche taone asanavale kuti tikhulupirire akambakale m'manyuzi mukuti si m'manyuzi tikufuna pa TV maliseche osalipo amanyuzi wanajambula amanyuzi wanajambula nakafufuzitsa luchi pata ndifuna titokoze Paramount Chief Lundu anali napoera una kuti anthu anga siyanizi mafumu limbikisana zimenezi wauza ndi maliseche samatali kuti saso oya inu mukutiwa ndio lifanzi isoyo ojita ine dikira kai yeah you are right ine dikira kai vuto wake ndonena kuti kani ndi polisi
ndi apang'ono kubaye kuno alipo apang'ono tili mavuto ambiri mwachitsanzo mama walimbani khani sobata ntchito ngati maliseche yasowa kumigodi walowa ma Russians You are right. ndani anthu akunja amba kubwera Kusanje komweko mwa migodi mwathu ntchito imene iyi osatenga polisi ndayo akasake zimene nono watumiza kwa Nsundwe andi kokayang'ana maliseche osowa migodi yone ndalama za dziko linolo ngoba basa busy kusanje ndo manganthu angapo ma Russians ndi anthu ena ndine manena kuti migodi yo yes maforeigners akulowa tu migodi mwathu manena kuti kodi tuzinoli ndi godi zomwe anachita ma minister kupita ku Nsanje kwe kukwatena za maliseche aloyeso mamisa mamidzimu akapange civic education zokhudzana migodi because migodi panopa ili almost akuti Malawi yonse ino almost 98% district yos muli traces za gold nangandi kusokerawa kuti akape kumanga civic education mene kamuza kali chuma chiti nthaka nkathata koma ndiyamikire boma ase kokaba ndiyamikire boma la DPP la isesa panopa ndiyamikire boma muyamikire professor Mutharika ndiyamikire boma ndikabebito ndiyamikire boma la professor Peter Mutharika kuti pankhani ya migodi yamba kuchita bwino kupitiriza pamene Dr. Lazarus Chakwera nali ayamba bwino chachitika ndi chani alipitisa kuti kupangidwe fomu ma cooperative kuti ayambe kutolera magodi ambiriwa then Malaysians anthu akunjawa asagwireso godi ma cooperative mandapera azigwira godi kuti forex athu ija izipezeka kamagulisa godi andi mwinaso bodi ya makanda zambiri mwina akugona kapena akumwa anena kuti msandibizire mbiri yangu unayamba kani mbiri yepo anena kuti manga anthu ali mmadera kumene kuli migodi acha apange organize akhale ma cooperative awaphunzitse akapeza zimene zichazo boma lizigula kwalo boma muzagula anthu achapantengo abwino ndikira kumbuyo apita Mutharika a professor pene muliko mwapitiriza ntchito yabwino anjakwera mugula bwino komatu situ kunyoza president akutula chito yabwino chabwino pomene koma kupitiriza kuli aya koma ngani abisatu zogula godi to analibo auje naandana napo kodi ndiye kuti Chakwera sana pange muchito yabwino ngati anapakapo zimene zilipo zingapo yesu pano chimene tikutandala pano uje ndiona kuti continuity nzawo kamba ntchito yabwino koma context sana ite contextualize awapa jandati wakumpoto akiyungwa zimene zoni chizungu ine simazo chizungu dawa fio ena nazifumu anusanga ankule chizungu matiye sinitula maina akiungu ama yakula chizungu atienga loro ndi graduate ndachula maina wasine ndoko mapie chiti yakatiwo anyway nkhani ndi ya migodi ababa alimbikisa anthu amadera amene amakhala kumene koko apange mabungu yawo boma izigwira ntchito ndi anthu amenewo mwamva akunduna ene cheni mining mwamva baba boma ku mining iko kuli yamai uje ni yamai matanga sister acho abobwebo kujama jokereno my own sister and manena kuti ngani ya migodi panopa tikulimbikisa bwino ntchito yawo ayamba ngati my sister Rosa Mbelezi okay sichimanga ndiye kuti boma losi degree mutu boma losi degree ino simu kumpesa mutu utenga kubereka hapa kuti kakaya wa MCB akwemba nduna zibiri zimutandize ntchito kunena iyongu ine sinimasowa ntchito nimango so ije ni chipamwe mwaja kapito cha ndipa kuti at least ma ministers pamene maona kuti uko kuvuta mukumapita kuti kupitilize ndiye my sister
matanga make sure kuti kumigodi kuchitike china chacho ndipo parafuna tauze nzeru zina akhozoitira nazo kuweza takwera kuno nkhani ya migodi umire kumigodi mukakumane ndi zimayi inu nkhani ya migodi mukakumane ndi zimayi inu nkhani ya migodi musaitengere chibwana amba kulowalo amene TV chane kumalayo kapezeka chakuti amba kulowalo nkhondo zimayamba choncho mayikwera akuli migodi amabwera anthu akunja ndi asilikali yawo atibweteka so anduna migodi anduna defense internal security whatever takani basi immigration chonde pilari kumigodi kwa security pamene baba chitetezo chabwino ino mwana timaona kiyungu okay so ndi bafati nene kuti athu a security a defense akugira kale chitabwino fa ukunthe naye kudavuta kumachinga ako kumangochi amakwira chitabwino amusowa mukunena zona amwene timaona amusowa stokido awandenda reserve bank govern so bano apartment mbo mwene timaona awaya batiji wachepirako awaya so bano ngani ya mafuta ndionena kuti I was shocked nzungu ina akatabwera pa airport pa Chileka nkumenda kuti kumalawi kuno mitengo ya mafuta ndiyo kwera mu Africa monse kuposa wina aliyense ajibona kuti city number 2 ti number 2 ndene maina kuti assistant anga ametayamikira kumigodi ajatayamika kumigodi yake bwanji boma likhala lichose ma levels ena temporary sonko ina tachose ani mwachido tiziveke bwino mafuta athu pantengo ma dollars alijama 3000 eti koma ifeti number 2 kukantiro yodulitsitsa pa dziko lapasi pamene dziko lochipitsitsa muno mu Africa ndi Angola mafuta awo ife kuno 23,000 US dollars ku Angola 200 chape aini mafuta kuhamuzi kuja kudapa majondani muzasokoneze anthu Angola aini zisibe za mafuta awamanena kuti yesuti mitengo ya sitikakagule kuhamuzi kwetu katanipo momuno mu Africa mulelekeza kuti kuhamuzi kuja kugula mafuta kumene kuja akhale mkazi kwa Angola usakhale kazi ndiye muzikira kuhamuzi yadoko majondano osagula kwa Angola leaders not to the amene fuzo ndo Afrika kwambiri pali maiko wa Afrika muno amena kupanga kujeni mafuta akuyenda mafuta ife tikupita kuhamuzi ife bwanyo sakambira ndi Nigeria sakambira ndi Angola Angola ndi bayo na amachita process ababatisa kunamizanapo akunena uziziwa za mafuta kuti mafuta amakao siyana malingandira amene ali ndi refinery dikira likaenanga kupupuluma nchifake munachoka mboma mafuta amakao ngati tidachoka tidzabweraso after 30 years bondo kachoka mabwera after another 30 years ine sile engineer ndanena kale koma akuti crude oil amasiyana ndi ma refinery yake ine siti kudziwa technically kwabe tife tukangana mtunda eti pankani ya mtunda ndizoona kuluwana kwa Angola ndio magari moto kwa omwewo atoyotawa manisaniwa chifukwa timazowa kunena kuti boma lilonse limapanga ride pa mafuta kumaba pamene pale ndiyeti manena kuti tatenga ni konkuno kwa Africa ndipo muchepese mtengo wa mafuta komanso ajose misonkho yochuluka imene ili pa misonkho tikariya temporary baba nova apanta yesofuta ino ayochepa imene mpaka hamuza ndifakane ndiwauza malayo kuti kukamvetsedwa kabwino nkoti hamuzi ujotiyekezoti ndi mkazi Angola sotekezoti ndi mkazi kakuti munthu adzimva kuna kuti tutandauza komatu ndinabuza atu itakaya timapeka zikuti kuti kukukwatani kukukwa chotani hamuzi pachitiubuka tikuti ulewe pachitewa Maria uhule imbwe moyo tesi so pano chikufuta china kuti nkhani ya mafuta chani
kungopanga masankho kuchosa masiyo kubweresa wina stability makampani abo makulibe ndivaye magetsi ako zima mazi kuvuta osati kungochosa voka kumandarama nkumalipirabe chili chose nkumalipirabe kumene kuchi koma mukuti mwachosa ntchito koma chili chose mukuwapasa kungomuza munthu kuti choka kumakra upita zikaphunzitsa zikaphunzitsa koma malawasi malandira awiri ndalama zomwezomwezo solution yake maona ngati kuti macontractiwa azika amasiyo aboma Danga umati boma likalowa lidiyere kai akubweresa anthu awo ndipo this is a fact anthuwo contract samapitirie zaka za 5 years okay ndio for example masiwa amene akulembedwa pano ma contract awo atele 2030 before pa September 16 amene awine azatenga anthu ake awine omwe wapitiza nawo already pitira September 16 koma isa pasapite 6 months olomachidule kuti ikiretu bill zimene mukambazo ikiretu pakalera mulo kuti masenior position aziyenda ndi team ya president director public ndi maudindo andale ambassador president amapanga point anthu ndiye kuti uyu amene anampanga point akachoka sikuti wina amene akubwera azatenga anthu amene no we have seen amakhande anthu awo ngakhale kwembase zikale zomwezo panopatu apitisako anthu ena nyuwani akwauli musisia abale anu akwauli zatu yabiro South Africa anagwira ntchito kwambiri ojeni ndani uyu Chimbanka first secretary iya koma tiamike kunena kuti zachidwa confirm iya koma tinene kuti ineyo mmene ndaonera ndaona kuti alliance ya pakati pa DPP ndi Afford ikuyenda bwino chifukwa secretary wao James secretary wa Afford amutumiza kuchali koma alliance ina yakanthu amangopanda iyo tikupasa na njira koma ine ndikuona ngati chilumba mpalibepo ndakasukira chano zomutumiza zokwembasa apa chipanido amene DPP ndio chenjera yangotenga anthu onse aku Afford ndiye Afford yatela pati koma masapano chene chimene chandikondwesa nchiona kuti china chimene tikufuna kuti dandaule mu alliance imene imati Blue Alliance muli Afford DPP ndiye muli chipani cha Ambewe ambewa nangopa sa body member wakulilongota body basi inaendi fuza bya alibe watengera ajihada amakwira njiranje yoende saudi saidi ajihana second vice president yo bita mariro tumaliza saidi imene njira yao contractor asamakalendi ma project ambiri koma nthawi moto mageti akwera mwachinunu mazi akwera mwachinunu bafuna kuingira pano pali 42,000